Cualquier pony que pase se asombrará con su majestuosidad. ¿De qué sirve un palacio hermoso si solo esconde la miseria de todos sus ponis? La belleza lo es todo. Tú me lo enseñaste. ¿Qué? Tú siempre fuiste la bonita. Te tocó ir a la mejor escuela de magia. Todos te extrañaban. Todos te querían. Lo admito, sentí envidia. Así que intenté hacer un hechizo que me hiciera muy hermosa. Puedes ver el resultado aquí. Juré que si no podía tener belleza, la tomaría. No fui elegida para ser emperadora, ¿sabes? Tomé el puesto. Así como voy a tomar todo lo demás. No voy a dejar que lo hagas. ¿Dejarme? Todos creyeron que Sable Spirit estaba vencida, y eso fue todo. Pero Mistmane sabía que había más que hacer para ayudar. La belleza no lo es todo, pero Mistmane sabía que tenía el poder de hacer sonreír a los demás. Hizo un gran sacrificio para devolver la sonrisa al rostro de sus amigos y sus familias, incluyendo el de Sable Spirit. ¿Tú hiciste esto por mí? ¿Aún después de que me porté tan cruel? Sable Spirit se conmovió tanto que juró parecerse más a su amiga en lo que importaba. Desde entonces, gobernó con cariño y compasión. A pesar de que cedió su belleza física, dedicó su vida a difundir la belleza por todas partes de Equestria. Siempre que te tomas el tiempo de iluminarle el día a alguien con detalles como dar flores, es que estás siguiendo los pasos de Mistmane. Creo que también es mi leyenda favorita. ¡Esas moscarañas no paran! ¿Qué quieren de nosotras ahora? Pues, nos guste o no, somos alimento. Y estos piquetes lo demuestran. ¿Qué vamos a hacer? ¡Casi están aquí! ¿Qué? ¿Los bichos ya no pueden entrar? ¡Y nosotras no podemos salir! Todas mantengan la calma. Encenderé el fuego otra vez. Solo hay que esperar a que el enjambre se vaya. Luego buscaremos la salida. ¿Cuánto va a tardar? ¿No hay osos en las cuevas? Wow, Escuralu, te concentras en las cosas malas. ¿Qué? ¿Tienes un plan? Casi. Tengo una historia más. No me digas. ¿Es sobre ti? Prácticamente. Es sobre mi leyenda favorita, Flash Magnus. ¿Qué no es el pony que enfrentó a los dragones? ¿Dragones? ¿Gigantes y malos o como Spike? Oh, estos realmente eran de los gigantes malos y siniestros. Pero no tan siniestros. Puedes sentarte junto a mí si quieres. Hace mucho tiempo, antes de que los Wonderbolts existieran siquiera, Flash Magnus era un humilde cadete de la Legión Real. Y la Legión tenía que volar sobre la Tierra Dragón para llegar con sus camaradas al otro lado. Pero al acercarse más a los dragones atacaron. Dijiste que no eran tan siniestros. ¡Jóralo! ¡Es un coco!
que si resistes un poco, te prometo que te gustará el final. Bien, como les decía, Flash Magnus y la Legión Real trataron de evadir a los dragones. Pero los dragones no los dejaron. ¡Legionarios! ¡Retirada! Flash Magnus y otros pocos cadetes se separaron del batallón.